Colomac Chavil Liqaqua Jesucristo, José Baom San Lucas. Ulak shqeili shchajobre sinkirib, jonashteli shaqrab laj Moisés, que shqamli Jesús Jerusalén resh hasta sinkir saruq liqaqua. José Baom Isa li shaqrab liqaqua. Chishkunil ishbein al albechtelo, hasta simpilax saruq liqaqua. Nashtiaq kuli shaqrab liqaqua naq mayaham ilaq kuib nukuy malaj kuibaq kokop. Ara Jerusalén kwan jun liquin ak Simeón shqawa. Ikuin kan tik shol utak papanel. Tiochi roy beninkil shkohopanki shol lishtanamit Israel. Utli santil musiqeh kwan chishbe. Akiebil chakresh pani santil musiqeh nakinka takam chimakaak taril rul Christ liqaqwa. Chitochbel shosh pani musiqeh kikulak lak Simeón sa rojosh Dios. Ut nakti oksik likulaal Jesús shpan lishna shikwa aresh baninkil linashtil shakra. Chirish taan lak Simeón kish qalu likulaan kish nimaru Dios ut kishye. Anak wanat qaqwa chaqra bila mosa tuktukil usilan. Khocharu je bilchak shpan la kwatin. Shpanak akshpilrik inku likolbai. Lishakauresi chiruchi shkunile litenamit. Aan sakhen resh kutano resinkile lihuncholchik. Uchnimal shlokal la tenamit Israel. Sachsokeb shol lishna shikwarik in yebil chirish likulaal. Ulak Simeón kirosoptesi ut kishtire lish Maria linaqeh. Eretal likula ala in shaka am iljak renak na wale ak Israel tek anek malakte waklik shpa. Anak hun etalil bitagwang hi khachokti renak ta kanak chikutankil likwan sa chole na alchipoyenam utlaat kun chish ta shekokre lagwa. Kwanga kuyaran jun profet, sh'an shkawa, shabin laj Manuel, yo la jenak sa shtepal laj kaser. Aan ak shikenak shhab, toksah nak tisumlak, ut kukub shiab akwi kikwang krikin shbelo. Ang akwan shmarka anchik, ut kaibro ka chiab kwangre. Inkan ashkanap lirochosh Dios, yo chik angelak chiruli kakwa, chakek uchikutang, likin kuyuksa ut tihok. Sakuli honala ki ulak aran ut ki ok chishnimankiru Dios uchi atinak chirish likulaan. Rikin chishunlep likiokep chiroy beninkil lishkolpal litenamit Jerusalén. Nak ak sheshbano chishunili nashtiel lishaqrab liqaqwa. Ke sutqik Galilea sarishtanamitet Nazaret shkawa. Ulikolal yo chikik o chikakuk. Nukhnak chichabihnale. Ulirusila Dios kwang chishbe. Ratin likaqwa Kita
Lord.